Tengah. Gane Guntur di belo. Di sana Guntur. Ne pa anu. So, Pak Usi. Usi. Iya. Dilendi penuh apa anu, Pak Pius? Iya, dilendi. Atau belok kiri kira apa? Iya. Oh. Mantap, milu. Dulu ya male katok-katok. Apa na bawa? Iya tuh, peti kosong. Nah, pas ya, ini bunga dulu tuh. Kalau bulian apa? Terlalu cepat. Terlalu cepat. Ya. Maju. Maju, maju sedikit. Oke, tuh. Terus, terus, terus. Yo. Tarik, Sau, tarik. Tarik, Sau. Nak mau jaringan jelas. Oh, ambil pakai rokok. Sinta di sini. Oke, kita sudah tiba di Kampung Lebani. Langsung sudah, langsung. Oh, berarti langsung, ya. Kalau bisa mi parolo malako tu bunganya. Ya, ya, paham ya, lako tu bunga. Terus ke sana bunganya, nggak apa-apa. Langsung, langsung bunganya, langsung. Ya, patarru mi tu bunga, patarru mi. Yo, iru'-iru'komi dolo na mane massambayang tu Ibu Pendeta ta mane. Iya. Sudah kah? Dia beli cangkir saja. Iya. Kopi kah? Kamu ada? Kita normal mengkala do. Kita normal mengkala do, kan? Oh. Deh. Kotor banget ya. Te kopi setting na den tau do kinna ni to. Lagi. Tengok ni soalnya. Ya, awas kan. Tengok, aneh. Tidak. Jangan dilangkahin. Ada tiga, iya, ada tiga memang. Ada Nenek Tuttu, ada Nenek Tuttu toh? Iya, ada Nenek Tuttu toh? Sama Nenek. Mama kasih air. Ay, gini, sana naik. Kopi, guys. Kopi panas, guys. Iyo. Kopi, guys. Kopi. Minum kopi. Kopi. Kita ngopi dulu, guys. Ngopi, ngopi.